Hay platos que uno prueba y hay platos que le coquetean a uno apenas vienen saliendo hacia la mesa. Y este hígado encebollado viene caminando con una seguridad que hasta provoca pararse a aplaudirlo. Arrocito caliente, tajada doradita, ensalada fresca, alberja bien servida. Y encima ese hígado jugoso y cubierto de cebolla que va dejando el olor por todo el restaurante. De esos platos tradicionales del Valle del Cauca que muchos crecimos viendo en la mesa de la mamá o la abuela. Porque aquí en Andrés Cuenta no solo mostramos comida, mostramos esos sabores que siguen vivos en las plazas. Y seamos sinceros, el que diga que no se antojó cuando vio llegar este plato, está mintiendo.